Muay-tay düüşündä turnirdä pay aldı iki sportçu Komrattan, ikisi dä onnar taradılar altın ödülleri. Bu Mihail Kristov 40 kiloluk kategoriyasında hem Sergey Avramov 45 kiloluk kategoriyasında. Sergey Avramov taa kazandı titulu turnirin en ii düüşçüsü. Trenerin laflarına görä, çocuklar sıkı hazırlandılar. Pek çok vakıt vererlär sporta. Nicä çıkış onnarda ii başarılar. Я скажу, результат показал, что мы не отстали. Мы движемся в нужном направлении. Bizim çıkışlar gösterdilär, ani biz kalmadık geerdä, biz gideriz dooru yoldan. Geçireriz sınışları, neçinki çıkışlar ii. May hepsi altın ödüllär. Kievdä biz gösterdik kaavi düüşleri. Hep ölä bizim sportçulardan birisi kazandı kubo en ii düüş için. Moldovanın kubounda da bizim çocuklarımız gösterdilär üüsek çıkışları. Gittilär edi sportçu, onnardan kazandı altı altın hem bir gümüş. Ondan sora nicä sportçular geldilär Ukrainadan, pay aldılar devletin kubounda, neredä edi düüşçü getirdi birär ödül. Yarışmaklar topladılar devletin en kaavi düüşçülerini. Trenerin yardımcısı sayêr, ani çocuklar yaptılar koyulmuş önündä davaları. Ребята очень упорно тренировались. Uşaklar pek sıkı hazırlandılar, bakmadan ona, ani yoktu yarışmalar. Onnar pek bekledilär yarışmakları. Çocuklar pek sevindilär, ani onnar gideceklär bu yarışmaklara, pay alaceklar. Açıldılar eni yollar. Biz kablederiz eni teklifleri da hazırlanêrız eni taramalara. Tarayıcıların laflarına görä, düüşlär kaaviydilär, sportçular da başka klublardan kaavi hazırlanmıştılar. Ama hergünkü sınışlar iki kerä verdilär kendi çıkışlarını. Когда был на соревнованиях, я научился... Yarışmaklarda bän üürendim eni işlerä, priyomlara. Bän siirettim kendi düüşlerimi, gördüm yanlışlıklarımı. Da şindi bizim komandamız hazırlanacek gelecek yarışmaklara. Bän düüştüm K1 yarışmaklarında. Bendä bir düüş geçti. Bän sportçuyu taradım nokautlan. Da o istämedi ötää dooru düüşmää. Lääzım hergün hazırlanmaa da sade ozaman sän olacan çempion. Бой прошёл первый раз, выиграл, но это очень хорошо. İlk düüşü taradım Kievdä, bu pek ii, ikinciyi hep ölä taradım. Moldovanın kubounda bän beş düüş geçirdim, beşini dä taradım. Пять боёв, выиграл все. Lion klubun sportçuları diil bir kerä kalkêrlar şanlı pyedestalın üüsek basamaklarına, nicä devlettä, ölä dä halklararası turnirlerdä hem Evropa yarışmaklarında. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.